Tigo bo. Ubu baba. Uyenzani? Kwenzani? Yini? Baba guys. Nake sajola. Ke batlhadile kaofela. Ke sajola lo sa ba itu ke sharp. Ke sa banyaka ke tla nna ke luane ke tla robala ke luane ka ja ke luane. Nenyengonya no bala pye. Ke sharp. Era bona motholo kwa itula. Ke ba ke bole go beketa ke sharp. Sharp got sajola guys. Ke batlhadile lo sa di babedi. Le bono go tsoba ke matlhadile. Lo molana ke matlhadile. Ke ba ke sa ba jola bano. It's over. Sharp. It's again like 0-2. That's all we not too much. Guys, it was a life ka 1 ne. 1 o'clock. Ke sa robetse nyana 1 o'clock. Basadi ba ke ba tlhadile ba. Vanto ubone katilo tibone nkwe kona linkwe okana utone hona bona Fatuni vamos de boa, não vou bater a galera. Ah, onde se tem um pé para dar com ele. É por onde te raia lo mona. Por ali, que polo. Agora não gasta não para não tocar. Fatuni. Mona onde te raia. Vamos de na aqui. Sufota nana. Kwabu semanqundu. Uma ngithi ndiyagezela ndingumntu omdala. Ingefaka inqindi. Awuzonifaka inqindi. Ifaka inqindi. Awuzonifaka mnqindi wena. Impama. Awundifaki nix. Wena umama wakho notata wakho baseKapa kufanele buhambe wena ubheke eKapa khoko kwenu apha nalapha khoko kwenu unyanisile. Na umi wena lum akhoko kwenu wena. Mamela tumi. Mamela. Ngoba uyothi ungamameli kodwa ndithetha nawe. Nkamama mna. Uyintoni wena? Bo. Did drink? Which one? Nobody know which one as long as shwaza. Yeah, mamupi. Oh, no, guap. Ukatala Johnny, so wet, so guap. Uthi lo tata unamasenge futhi. Uthi lo tata unamasenge futhi. Cutting. Potong bola di bawah nih, coba. Hop, cutting ya bro. Ini cutting.
Antel kushebana. Hayi majenzi nisifakile enkingeni nina. Sisifake ngane enkingeni. Bafethu niyazi lamathathu wazonifaka enkingeni kanjani ejele la. Angishebile kuthana ke tronko. Ngeke nilunge ejele bafana bami. Nina. Ngiyanitshela nasi. Hani zongikhumbula. Sharp. Uyavaya. Isiphinya sebani. Ahleke umuntu yemanje silele thina. Isiphinya sakayi senasi. Uphula bani lo? Yeah, sure. Yeah, ke na general. Wono nya kabelo nna go gae. Hayi nna ke nna mashemo mona. Ke nna kwa go boss. Ke nna boss plus kwa go di news standing kwa go double story ngwe yellow. And then ke na relative ko Limpopo makaka ke shebe she twega. Hayi hauna wrong number but hauna 100 rand mo. Mara mo le mara di antsha go gae mono sa sende live location rate. I get mo khore ke ntse mo di ma stilo sa stands and then ke nana ne man wa go tsama ka kulo ya stands. And then ke mo khore nka o fa ngoyano mo nna go rents. Na ke mitse boss wa ka. Ne o lokile. You received 150 million, and I'm asking you, you get paid to do what? One must indicate that we are a special district municipality. No. We are special. Look, no. You are special, you are everything. Describe yourself. I don't want the description. I want to know, what do you do? Don't describe yourself. You're beautiful, you're tall, you're handsome. What do you do? Let's deal with that aspect. That's one of the reasons why, Chairperson, we are crying out for support. No. What do you do? Don't go around. Just tell us you do this, you do this, you do this. That's all I want. It's difficult to explain without explaining how special we are. Yes, we are special. Honorable Malema. Thanks, Chair. I hear people talking about second round. Some of us minimum is 3, so I don't understand. But we'll accept whatever you're saying on the rounds of second and third. But we normally do 3 rounds. Natural. So, Chair. So I wanted you to understand, you are going to start the questions. Yeah. Because you have to start and then hand it over to us. Yeah. I just wanted to understand that. Yeah. Maban, kimmalele maban. Ujang? Oh, maban utamai. Awa wena to jala ka nna. Awa. Apena kuku ntse e bua mnava. Khopela o belela le wena. Wena ke ga kuku ntse e bua, ke re no se o bua le nna. What do you mean go tola bua le nna? Nna le wena ronwa. Ke a khopela. Ke a khopela. O khopela eng? Nna le wena ronwa. Re no eng? Metsi. Wena bo ntse o tlaela, khopela o mo tloela
Ke a o kgopela. Ntrile stalla ka ke kutlutlo tsontso di buana no so a tlo o bua yena wa tloela ntse hantle ho etsahala Nna le wena ro tsuba. atake a tlola le da kwa papa sharp Ke a o kgopela. a nkgopela okay sharp nkgopela eng Nna le wena ro tsuba. a ke tubi nna Okay sharp, nna le wena ro nwa. a kile Ke a o kgopela nna le wena. Ro betha. atake sharp mohlang ye o batla ho bua le nna o tla mfounela ho bua le nna ka hore nna no so ntho tsontso di bua nna ke tlisa And ho shave ke dilo tsa khale. No so ino boila metsi. O ire ka mkhudikhuba irang. Wa ka spallo. Ka phala ke kho. If you ever feel bad for not being confident, I want you to remember Kenyan politician Babu Owino, who stood up in parliament and said this. Just hung on my lips as I dispense knowledge carelessly.